السلام عليكم، معكم عبد الخالق بن حمين. واليوم ان شاء الله جيت لكم فورماسيون جديده pour Java pour le développement d'applications web. Et voilà une introduction. بالنسبه للناس اللي كيلتحقوا بنا اول مره، ما تنساوش تضغطوا على زر لايك و ابوني باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش تخليو دي كومونتير باش سوا اقتراحات pour faire d'autres formations ولا واحد اللوك انكم فهمتوش واحد لا بارتي في كور او بيان انا خطأت في ليكسبليكاسيون ديال واحد لا بارتي دو كور. المهم ليسيو ان كومونتير. Et voilà le cours. L'objectif du cours غتكون l'architecture logicielle et l'utilisation des J2E وعلاش خرجت لنا J2E وعلاش كنخدموا J2E. La structuration rapide du cours. ان شاء الله غنحاولوا نديروا introduction technologie web et des rappels, la technologie des servlets et GSP, la différence entre GSP et servlet, la programmation par balises personnalisées, pourquoi l'utilisation des balises personnalisées, pourquoi on n'inclut pas d'un code sur GSP, علاش كيخلق لنا l'intégration d'un code Java sur GSP des problèmes, علاش خرج لنا GSPL, les expressions réelles. هادشي غنحاولوا نشوفوه ان شاء الله. جي اس بي فيرسيون 2 وباش جيت لنا هاد لا فيرسيون 2 جافا سيرفر فيكس كي ان فريمورك جي دو يو علاش كنخدموا به et la différence entre GSF et Struts ان شاء الله غتكون فورماسيون. Bon, le déroulement du cours غيكون ou bien les prérequis خاص تكون عندكم une connaissance de Java. راه كاين فورماسيون جافا ان شاء الله اللي غادي خدام فيها. بالنسبه للناس اللي التحقوا بينا لهذا الكور وما عندهمش كونيسيونس جافا، كنقترح عليكم انكم تمشيو تقراو شويه جافا وتلتحقوا بينا. اذا كونيسيونس دو تكنولوجي ويب سورتو ال HTML خاصكم تقراو على البروتوكول كي HTTP. غنحاول ندير اون انتروداكسيون على الكور HTTP مي خاصكم تقراو عليه. بون كوم بيبليوتيك كنصحكم بهاد الكتوبه كي سيرفلات جافا سيرفر بيجيس et J2E développement d'applications web. Quand je comme aussi les, pour aller plus loin, Spring par exemple, Spring par la pratique, l'Hibernate, GPA. المهم غتلقاو بزاف ديال الكتوبه. L'organisation du cours, Inch'Allah, dans la première partie, on va faire une introduction aux technologies web. Deuxième partie, les servlets. L'installation des serveurs d'application qui est JBoss ou bien la dernière version qui est Wildfly. La partie 4, GSP, les balises personnalisées du GSP 2.4. Struts, Java Server Phases, Inch'Allah, غتكون واحد la formation بوحدها la différence ما بين Java Server Phases et Struts. وعلاش كنutiliser Java Server Phases ما بقيناش كنutiliser Struts. Bon, c'est un plan détaillé un petit peu. La première partie, c'est une introduction aux technologies web, protocole HTTP, l'architecture web et technologie Java Entreprise Edition. La servlet, la deuxième partie qui est servlet et API, traitement de données de formulaire, l'architecture de développement, cycle de vue, sous-exécution, la sécurité d'authentification utilisant GAS, l'accès aux données avec GDBC. L'installation d'un serveur d'application qui se marque comme un utilisé au Wildfly. Et déploiement des applications web GSP, JavaBean, valise personnalisée, GSF. Inch'Allah غتكون هاد لا فورماسيون طرطقه. المهم حاجه وحده اللي غنطلبها منكم انكم ما تنساوناش بالدعاء. جو سي بيان كو هاد لي فورماسيون ديال جافا و سيرتو جي سا كوت ان بتي بو، كتكون غاليه بزاف. Je suis un étudiant درت une formation professionnelle au sein d'un centre Eclipse qui shift avec la manière que les formateurs ben ماشي كاحتقار مي كتخرج انك بحال حطيتي فلوس وخرج سي سا. هذيك لاتيستاسيون اش غدير لك ben سي ريان. و فوالا انا ما كنقولش لكم كيكو هذا الكور ديالي غيكون واعر مي حاولت انا ندير لو ماكسيموم دو شوز. ما تنساوناش بالدعاء و et marhaba. Voilà, l'architecture web, application de niveau. Généralement, lorsqu'on parle de l'architecture web, bien هذا ما خاصش تكون في 2 سلايد. هاد l'architecture web راه خاصها تكون une formation بوحدها. Pourquoi? حيت هاد l'architecture web ou bien هذاك décomposition ديال هذاك لو بروجي ديالك في formation architecture راه تما فين كتبان لا بروفيسيوناليتي ديال الديفلوبور. ماشي غنجمع كلشي في ان باكيج ولا في ان دوسي اي فوالا لابليكاسيون راه خدامه. Ça gère plusieurs problèmes, ça génère plusieurs problèmes concernant la maintenance, la convivialité de l'application. Il est convivial, c'est un problème. Bien la performance, la sécurité, la maintenance, la fiabilité. Mais هنا كتبان. Bon, généralement, هاد l'application à deux niveaux كتسمى une architecture client serveur. علاش؟ خاصكم تعرفوا كيفاش
كيفاش كنتريتاو اون روكيت. جينيرالمون كيكون عندنا واحد لو كليون، هاد لو كليون كي اونفوي واحد لا روكيت للسيرفور، لو سيرفور كي تريتي لا روكيت اي اونفوي لا ريبونس للكليون. هاد الكليون بو يكون ان كليون لورد او بيان ليجي. المهم حنا غنعتبرو ان نافيغاتور، هاد لا نافيغاتور بيان البراوزر كي ان كليون تونفويات واحد لا روكيت للسيرفور، السيرفور غيبغى تريتي لو دونو يرجع واحد لا ريبونس. دونك هادي علاش كتسمى كليون سيرفور، كيكون عندي كليون في نيفو لو سيرفور. بون اكزومبل ديال هاد لي ابليكاسيون باغ اكزومبل جافا سوينغ، كتكون عندي جافا سوينغ باغ اكزومبل بور لانترفاسيون ماشين، كتكون عندي واحد الفونيتر انا بغيت نستوكي لي دوني، غيكون عندي واحد السيرفور ديال باز دو دوني اس جي بي دي c'est-à-dire système de gestion base de données. Et voilà le base de données et voilà les SGBD. Donc انا ملي غنونفوي واحد لا ريكورد pour faire la persistance de données ou bien pour faire la sauvegarde de données، alors هاد السيرفور هذا اش غيدير، غيرسي هذيك ou bien غيتوصل بديك لا روكيت، غيدير لو تريتمون اللي خاصو يدير pour stocker و غيونفوي لا ريبونس. دونك انا كانت عندي لا communication entre client et serveur. Les avantages bah la puissance machine sur les clients. L'inconvénient, c'est-à-dire la maintenance, les gestions. Bien, la maintenance, c'est difficile. Pourquoi? Parce qu'on gère plusieurs versions. Par exemple, on a des versions 1 jusqu'à version N. On ne connaît pas N. Et plus que N est grand, plus ça gère des problèmes. Mais là, l'application est distribuée, ماشي répartie. Donc, بحال الكود مجموع عندي في une partie. انا كنعرف على الكليون سيرفور شي داخل في وسط شي، بغيت نجيري لي فيرسيون 2 تموديفاج فيرسيون 3. بون هاد لو بروبليم فين غيتحل عندي في لابليكاسيون ملتي. علاش؟ حيت عندي لابليكاسيون ريبارتي سو فورم بليزيور نيفو. عندي لو كليون لا بريزونطاسيون باغ اكزومبل جي اس بي لي جافا بين لوجيك ميتي كي ان بتي بو لورد، هذا هو سا جينير دي بروبليم اي هذا هو لانكونفينيون سيرفور بويسون pour la logique métier. Le middleware JDBC pour faire la persistance ou bien le stockage des données, GMS, Java, messaging service et la persistance des données. Bon, l'avantage c'est que la maintenance ou bien sera facile car il a par exemple sur la partie présentation, il suffit d'activer le niveau présentation et faire les changements les barres ou bien pour corriger les erreurs les canines. Mais l'inconvénient c'est qu'on a un serveur puissant. Bon, la définition de client, il suffit comme tu recherches, il y a deux types de clients, client léger et client lourd. Le client lourd, par exemple, le serveur ou bien est disponible sur le poste client avec possibilité de connexion des serveurs. On a l'architecture client-serveur. Le client léger, on a l'application ou bien l'architecture multi-tiers. Et la ressource demandée, qu'on fait un autre serveur. Avec l'utilisateur peut accéder par un compteur spécialisé, par exemple Google, Yahoo, etc. حاجه واحده خاصكم تعرفوا ان كليون لورد اي كليون ليجي او تيرم دو كونسوماسيون دي ريسورس. هنا فين كنفرق ما بين ان كليون لورد et un client léger. Bon, le protocole HTTP Hypertext Transfer Protocol, c'est un protocole réseau pour faire la transformation des données, mais il est stateless. Stateless, c'est-à-dire sans état. Sans état, c'est-à-dire ما qui conserve les informations du client. Par exemple, هنا عندي واحد لا روكيت باش نشرحوا هاد الشيء اللي سيتفول باش من نوصلوا لو جي بي ما نبقاش ان بروبليم. بون كتكون عندي اون روكيت فوالا هيا لو كليون اوفر لا كونيكسيون افيك لو سيرفور فوالا نسميوها سيس. Voilà, la connexion, il est ouvert. Il est ouvert. Bon, donc, علاش حلينا la connexion, خاصكم تعرفوا la différence entre un protocole qui travaille avec, par exemple, ملي كندويو مثلا قراو شويه على TCP et UDP, et la différence avec un protocole mode connecté et non connecté. Bon, هيا la connexion est ouverte. هنا le client غيصيفط واحد la requête. من غيصيفط la requête, la réponse غتوصل, donc la connexion est fermée. ما كيستوكيش لي انفورماسيون ديال الكليون شكون الكليون، لا هو كيعرف الكونيكسيون وصلت، عطاك التريتمون
رجع لك لا ريبونس صافي لا كونيكسيون كاينه. هاد لو كليون اخر الا بغى عاوتاني يصيفط لا كونيكسيون خاصو عاوتاني يحل لا كونيكسيون يتريتي لو دوني يفيرمي لا كونيكسيون. فهمتوا شنو هي ستيتليس؟ ستيتفول لا يغارد لي انفورماسيون ديال لو كليون. هذا هو لا ديفيرونس. جينيرالمون لا روكيت اتش تي تي بي كتكون ولا بيان كتعطينا بليزيور فورماسيون. باغ اكزومبل هنايا في لونتيت ou bien في لا روكيت كتكون عندي لا ميثود واش get post delete put etc. دونك كيجي عندي هنا لو تيب ديال لا روكيت il y aurait le document demandé soit un fichier, soit une image, soit un multimédia, etc. Et le protocole utilisé HTTP la version. Bon, هادوما الحوايج اللي خاصكم تعرفوا. هنا كيكون عندنا لو كونتنت اكسيتيرا تكست سور اتش تي ام ال اكسيتيرا. فوالا خاصنا نعرفوا واحد لا ديفيرونس ما بين جيت و بوست. جيت هي ملي كنشوف اليو ار ال ديالي، ملي غنشوف اليو ار ال ديالي غنقرا انه كاينه واحد لا روكيت انني دومونديت واحد الريسورس كي هيلو وباسيت واحد البارامتر كي 1 et كي 2 مفهوم. دونك الجيت c'est-à-dire دومونديت واحد لا ريسورس ou bien صيفط واحد لا روكيت فيا اليو ار ال. بوست لا، بوست لو كونتوني كيتخبى فين، كيتخبى وسط لا روكيت ديالي، يعني dans le corps de la requête, le corps de la requête. La différence عاوتاني اخر c'est que le contenu ديال la requête في الجيت كيكون visible mais في post كيكون non visible. au terme de sécurité غنكذب عليكم الا قلت لكم انا في الجيت كيكون non sécurisé et في البوست كيكون sécurisé mais كيكون غير مخبي. مفهوم. voilà la réponse. La réponse اش كيجيني كيجيني le protocole utilisé avec la version 1.1 ou bien 1.0. كيجيني le statut de son par exemple la ressource demandée est disponible dans le serveur ou كاين واحد l'accès c'est-à-dire OK. كنلقاو d'autres codes par exemple 404 la ressource demandée n'est pas disponible ou bien une erreur. المهم 400 501 etc. je pense qu'il y a un serveur interne ou bien une erreur interne في السيرفر ديالي. le statut OK. هنا لو كونتنت تايب واش هاد لو تكست غيكون سو فورما تكست سور اتش تي ام ال تكست سور جافا سكريبت اكسيتيرا. المهم ما غيتخطيش ان كود جافا سكريبت مي تكست سور اتش تي ام ال اكسيتيرا. لو شون دو لونتيت وهنا ضروري خاصها تكون عندي لين بلونش كيتادير واحد لين خاويه وعاد واش كيبدا عندي الكور ديالي. هو ملي كيبدا يتخطى كيلقى هذيك لا لين خاويه صافي كيعرف انه راه مشى للكور ديال لا ريبونس. لي ابي جافا جو دو Java EE, Java Entreprise Edition. Bon, on va fournir une application web un ensemble de services comme les connexions en base de données, la messagerie, les transactions, etc. Et خاصكم تعرفوا أن Java EE كاين بزاف فيها لي نورم. et كيف ما قلت لكم هنايا ou bien كيف ما قلت لكم أن هنا par exemple la plupart des étudiants كيقول لك أن البين il est inclus في l'architecture Java EE mais هذا راه غلط. البين اشنا هو ان بين وغتسمعوا بزاف. Le bin, c'est une simple classe Java qui contient le constructeur par défaut, c'est-à-dire un constructeur sans paramètres, et le getter ici. Mais quand les fonctions de la classe et les paramètres sont private, il y a le constructeur par défaut, les getters pour chaque paramètre private ou public. Les getters qui ont les noms, par exemple, il y a le nom. Par exemple, non, private string, non. Ou bien le getter qui get non avec n majuscule. Qui connaît des noms. Bon, c'est simple classe. Mais quand on a le GB ou bien Java Bean, Managed Bean, le cas par exemple de GSF, le GB c'est un framework qui permet de gérer les beans. Entreprise Java Bean. Mais quand on a un framework avec les beans, c'est que le framework qui va gérer le cycle de vie de le bean, c'est-à-dire هو récréer, réaccéder, etc. Bon, كاين واحد لا ديفيرونس ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا هاد لوبسي ابري ونحاولوا نتريتاو ان شاء الله. Bon, les spécifications Java EE, كاين les servlets, c'est un composant côté serveur, c'est comme le cas d'un contrôleur dans une architecture MVC. GSP qui joue le rôle ديال واحد la vue في l'architecture MVC. GNDI pour faire le naming d'un objet
هاد جي ان دي اي جا بور فاسيليتي. بون جينيرالمون غنعطيكم واحد لوكا ديال كيعطينا واحد لانيوال، سيتادير كيكون فيه عندك لوبجي لو نون انيوال l'objet le nom غنعطيكم واحد ليكزامبل باش تفهموا ان بتي بو جي ان دي اي كوا سا سير. بحال ملي كتمشي لواحد الريستو كيكون عندك واحد الموني ياك، كيكون عندك لو نون ديال البلا والبري، بلا بري سي كا الجي ان دي اي. المهم GDBC Java Database Connectivité, c'est un API pour faire la connexion avec la base de données en utilisant Java. ما كنمشيش ندير انا الجي بي دي وكنكري باغ اكزومبل لي طابل اكسيتيرا. بون انا كنمشي اترافير جافا وكندير لا كونيكسيون افيك اكس جي بي دي كيلكو سوا اوراكل بوستغري اكسيتيرا وكنكري لي كود. GMS qui est Java Messaging Service, c'est un API pour faire un dialogue standard entre des applications ou bien généralement des composants grâce à des brokers ou bien des messages qui s'appellent bien MOM, c'est Middleware Oriented Message. هاد GMS GTA etc. il est intégré GEE, c'est-à-dire Java Enterprise Edition depuis la version 1.3. il ما خدتنيش الذاكره. Java Transaction API pour gérer la transaction et GB Entreprise Java Beans, c'est un framework. Bon, c'est un framework lourd. غنشوفوا علاش il est un framework lourd, Spring un framework léger ان شاء الله. المهم كاين بليزيور كور وكتسنى لنا الخدمه بزاف في هاد لا فورماسيون. ما تنساوناش بالدعم وما تنساوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وكيف ما قلت لكم قبل ما نسالي هادي راه سي سامبل انتروداكسيون، حاولت انني نجرب ما طيطيتش بزاف ديال لي شوز حيت ان شاء الله غنحاولوا نشوفوها ابري. بون ما عليكم الا تانستاليو اكليبس اي جافا دونك هادير شي حاجه باينه. حاولوا تانستاليو اكليبس، حاولوا هذيك لا كونفيغوراسيون بيان لانستالاسيون ديال جي بوس ان شاء الله غنحاول نديرها. ما عليكم الا تانستاليو تومكات باش منين نبداو ان شاء الله نلقاو هادشي. المهم غنحاول ندير ان توتوريال بور لانستالاسيون ان شاء الله، ما غاديش تكون كيلكو نوسيون دو باز vous êtes des ingénieurs vous êtes des développeurs. المهم لوتو فورماسيون. كيف ما قلت لكم ما تنساوناش بالدعاء وشكرا بزاف لكاع المتابعين اللي راسلوني في الخاص. راه المهم سوا دي بروبليم كيكونوا عندهم راه كنحاول نجاوب على كل شيء واخا ما كيوصلوش بزاف. المهم هذوك الناس اللي كيسولوني راه كنحاول لو ماكسيموم انني نجاوبهم. حتى نتوما ما تنساونيش بالدعاء والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.